Qui de nous, en posant une urne cinéraire, n'a trouvé quelque ami pleurant sur un cercueil, autour du froid tombeau d'une épouse ou d'un frère? Qui de nous n'a mené le deuil? Ainsi sur les malheurs de la France éplorée gémissait la muse sacrée, qui nous montra le ciel ouvert. Dans ces chants où, planant sur Rome et sur Palmyre, sublime, elle annonçait les douceurs du martyre et l'humble bonheur du désert. Depuis, à nos tyrans rappelant tous leurs crimes, et vouant au remords ses cœurs sans repentir, elle a dit: en ces temps-là, la France eut des victimes, mais la Vendée eut des martyrs. Déplorable Vendée, a-t-on séché tes larmes? Marches-tu, sainte de tes armes, au premier rang de nos guerriers? Si l'honneur, si la foi n'est pas un vain fantôme, montre-moi quels palais ont remplacé le chaume de tes rustiques chevaliers. Hélas, tu te souviens des jours de tes misères, des flots de sang baignaient tes sillons dévastés, et les pieds des coursiers n'y foulaient de poussière que la cendre de tes cités. Ceux-là, qui n'avaient pu te vaincre avec l'épée, semblaient, dans leur rage trompée, implorer l'enfer pour appui. Et, roulant sur la plaine en torrent de fumée, le vaste embrasement poursuivait ton armée qui ne fuyait que devant lui. La Loire vit alors, sur ces plages désertes, s'assembler les tribus des vengeurs de nos rois. Peuple qui ne pleurait, fier de ses nobles pertes, que sur le trône et sur la croix. C'étaient quelques vieillards fuyant leurs toits en flammes, c'étaient des enfants et des femmes, suivis d'un reste de héros. Au milieu d'eux marchait leur patrie exilée, car ils ne laissaient plus qu'une terre peuplée de cadavres et de bourreaux. On dit qu'en ce moment, dans un divin délire, un vieux prêtre parut parmi ces fiers soldats, comme un saint, chargé d'ans, qui parle du martyre aux nobles anges des combats. Tranquille, en proclamant de sinistres présages, les souvenirs des anciens âges s'éveillaient dans son cœur glacé. Et, racontant le sort qu'ils devaient tous attendre, la voix de l'avenir semblait se faire attendre dans ses discours, pleins du passé. Au-delà du Jourdain, après 40 années, Dieu promit une terre aux enfants d'Israël. Au-delà de ces flots, après quelques journées, le Seigneur vous promet le ciel. Ces bords ne verront plus vos phalanges errantes. Dieu, sur des plaines dévorantes, vous prépare un tombeau lointain. Votre astre doit s'éteindre, à peine à son aurore. Mais Samson, expirant, peut ébranler encore les colonnes des Philistins. Vos guerriers périront, mais, toujours invincibles, s'ils ne peuvent punir, ils sauront se venger, car ils verront encore fuir ces soldats terribles devant qui fuyait l'étranger. Vous ne mourrez pas tous, sous des bras intrépides. Les uns sur des nefs homicides seront jetés aux flots mouvants. Ceux-là promèneront des eaux sans sépulture et cacheront leurs morts sous une terre obscure pour les dérober aux vivants.
Et vous, ô jeune chef, ravi par la victoire au hasard de Mortagne, au péril de Saumur, l'honneur de vous frapper dans un combat sans gloire rendra célèbre un bras obscur. Il ne sera donné qu'à bien peu de nos frères de revoir, après tant de guerres, la place où furent leurs foyers. Alors, ornant son toit de ses armes oisives, chacun d'eux attendra que Dieu donne à nos rives les lys qu'il préfère au laurier. Vendée, ô noble terre, ô ma triste patrie, tu dois payer bien cher le retour de tes rois. Avant que sur nos bords croisse la fleur chérie, ton sang l'arrosera 2 fois. Mais aussi, lorsqu'un jour l'Europe réunie de l'arbre de la tyrannie aura brisé les rejetons, tous les rois vanteront leur camp, leur flotte immense. Et, seul, le roi chrétien mettra dans la balance l'humble glaive des vieux Bretons. Grand Dieu! Si toutefois, après ces jours d'ivresse, blessant le cœur aigri du héros oublié, une voix insultante offrait à sa détresse les dons ingrats de la pitié, si sa mère et sa veuve et sa fille éploraient, s'arrêtaient, de faim dévorés au seuil d'un favori puissant, rappelant à celui qu'implore leur misère qu'elles n'ont plus ce fils, cet époux, et ce père qui croyait leur léguer son sang. Si, pauvre et délaissé, le citoyen fidèle, lorsqu'un traître enrichi se rirait de sa foi, entendait au Sénat calomnier son zèle par celui qui jugea son roi. Si, pour comble d'affront, un magistrat injuste déguisant sous un nom auguste l'abus d'un insolent pouvoir venait, de vils soupçons chargeant sa noble tête, lui demander ce faire, sa première conquête, peut-être son dernier espoir, qu'il se résigne alors. Par ses crimes prospères, l'impie heureux insulte aux fidèles souffrants. Mais que le juste pense au forfait de nos pères, et qu'il songe à son Dieu mourant. Le Seigneur veut parfois le triomphe du vice. Il veut aussi, dans sa justice, que l'innocent verse des pleurs. Souvent, dans ses desseins, Dieu suit d'étranges voies. Lui qui livre Satan aux infernales joies et Marie aux saintes douleurs. Le vieillard s'arrêta. Sans croire à son langage, ils quittèrent ses bords pour n'y plus revenir. Et tous croyaient couverts des ténèbres de l'âge l'esprit qui voyait l'avenir. Ainsi, faible en soldats mais fort en renommée, ce débris d'une illustre armée suivait sa bannière en lambeaux. Et ces derniers Français, que rien ne put défendre, loin de leur temple en deuil et de leur chaume en cendres, allaient conquérir des tombeaux.